Iyolah makin ilang lah pituah Minang lah yo. Lupo den silatakan. Bini ndak lo datang maanta nasi doh. Aia minum ndak lo tabaok doh. Paruik lah litak doh. Mungkin pinggan ko ajo ka dimakan. Alah iko. Coklat ado. Entahlah. Makin godang anak, bini lah makin manggadi juo. Pulang lah, amuah makan. Lai ado lo masak di rumah dah. Mangko iko je lah. Mak, lah minum, Mak. Iyo, Kan. Minum lah, Mak. Iyo. Iyo, Kan. Baa lah pulang, Kan. Alun ari lai. Ko, Mak, diisi lo paruik situ lah, Mak. Mak minum ndak lah tabaok di lah. Nasi dek Kan, makan mamak tu. Kan itulah dek Mak, yo. Itulah, duduaklah makan lu. Yo, Mak. Banyak ado barasian, yo, Mak? Iyo, banyak ni. Kan makan lalu litak lah, dah. Lai alun, yo, Mak. Amuah ajo di tanah, Mak. Itu ajo makan ti. Ai, iko, ah. Makan tu tapaso pulang ado, Mak. Iyo. Nakan mamak ndak ado pandai maanta nasi kini lai. Dulu, lai lah. Lah sabulan ko. Manggaya panjang ajo. Iyo kan itu, Nakan. Di tadi mamak paratian Nakan ni. Agak lain ayun pangku dah di muka. Iyo, Mak. Ah, nak tolok lah raso, lamo-lamo deko lah, Mak. Kalau mandeko taruih raso manyorah, Mak. Ndak buliah mandeko lah, Nakan. Maminteh sabalun anyuik, malantai sabalun lapuak. Diingek-ingek dulu, Nakan. Iyo, iyo, Mak. Bayo na jujik pantun lo, Tok. Nak makan ke lo? Iko ah, Tok. Carito mamak jo kanakan. Alah carito dah, Tok. Iko ah. Iko dah awak caliak kanakan awak ko ah. Bini lai rancak. Tapi sibuk dek manggaya jo. Indak ado nakan. Tibo di den nak nomor baitu tu. Ai, indak ado kan. Tibo di den nagiah talak 50 botong nyo. Ndak omong baitu dah, Tok. Apo tu? Dapek pun pagonti nan sadeko lah. Alun tontu sarancak nan partamo tu. Salagi bisa dipelok ni, nakan, rancak dipelok. Iyo, Mak. Nah, itu doh, Mak. Oh, yo alah, makin taraso paruik, Mak. Mak, pulang lah, Mak. Ah, kalau baitu, yo, pulang lah. Di rumah makan lah, kok lai masak lo, taruih ko dah. Jan lai. Anak gadih lai ado nan ka masak ko. Jan lai. Bini ambo lai masak di rumah. Lah, Mak, makasih, Mak. Lah. Mi, Zia pai samo kawan, lah izin ka Abi tadi. Iyo, Mi. Indak, indak, tunggu dulu. Ado a, Mi? Ado a, Diak? Pagi lah heboh lah. Lieklah nak gadih Uda ko, ha. Bajunyo, Da, bajunyo. Ado a? Caliaklah gaya anak Uda. Kan ado nan salah jo anak kito, Ra. Gali rancak nyo, barasiah. Di ma salahnyo? Apak jo anak samo se nyo, ndak tahu jo mode. Tasarah Uda lah. Ah, kok ka pai anak, lah hati-hati je. Ka lamo nyo kawan nanti ka. Jadi, Bi, hati-hati ya. Bi. Assalamualaikum. Ya, salam, jan lamo-lamo pulang. Ndak, Bi. Diak, sadar diri lah, Diak, Diak. Harusnyo adiak bangga jo anak kito. Alim, dewasa. Harusnyo adiak nan maaja, kok indak. Adiak kalua rumah balaizin juo lai. Rancak tu dek urang ko. Tasarah Uda lah. Weh, kawan-kawan, dia tu nah. Eh, iyo mah. Eh, paliang di bos ko ngamek-ngamek je kan dia. Tak apa-apa ke, kawan, malah dicubo. Lihat lah depan kawan saya. Dia, ah, dia. Ndak ado ka ma doh, Faizal. Nah, itulah kawan lah, kecekan kawan. Kawan mado, mau kawan dikecekan lah. Tu kawan jan ciek sembarang rayu je nak urang kan. Saya biasa je kawan. Ndak kawan uku togak bayang-bayang kawan. Kawan samo je pia lai mungkin tu deh. Biasa je kawan. Iko, iko jak belanja, jak lah. Indak deh, kawan aman deh. Ko kan tembak lu gulo-gulo kan. Tu ko aja ke, Pak, deh. Eh, ndak buliah nembak-nembak galeh urang deh lah kan. Kok ko jadi kan lah, lah bawa dek lah. Lah, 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 tu sumangek deh, deh, kalau gitu deh, deh. Lah, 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 lah. Sadang nunggu sia, Umi? Ndak ado yang dikarajoan lai tu, nunggu-nunggu kawan untuak carito-carito je. Mi, sebelumnyo Zia minta maaf, Mi, bukannyo Zia nio maajan Umi. Tatapi indak rancak dicaliak kalau awak tu rami-rami buka rumah doh, Mi. Beko lah tibo kawan Umi mangunjiangan urang pulo beko lai. Anak kalau lah gadang lah maraso hebat nyo, awak lo yang diajanyo. Iyo, Mi, kalau Zia salah, Zia minta maaf. Ado kawan serius nampak mah. Oh, giko mah kawan eh. Awak sabagai kawan, awak cuman mingat ka kawan mah. Yo, jang acok bana gonta-ganti pasangan eh. Yo lah banyak anak gadih urang nan sakik ati kawan tu ah. Yo, cek lai kawan ado adiak padusi kan. Tu yang kawan-kawan ingek eh. Eh, kalau masalah adiak deh, nyo lai manuruik jo awak ni. Ayo, itu bana nan ka awak kecek ka kawan mah. Balakang ko, acok awak nampak adiak kawan duduak di simpang tu jo preman ah. Ko lah mingkek-ingkek parangai mah kawan. Lah maniru sifat kawan e mah. Itu pasti, kawan. Lai dak salah urang, kawan. Ayo tu, mangkue, kawan. Jang sibuk bacewek jo, kawan. Kalau kawan tu, ah, yo coliak lah adiak kawan tu, ah, jago lah tu, eh. Lah kodok di simpang tu duduak, ha. Oh, nak betul lah, kawan. Wak tanyo lah ka adiak tu kan. Ah, jadi yo, tanyo lah kawan eh. Kalau itu, mungkin yo ndak salah urang wak lah. Yo, tanyo lah dek kawan tu. Iyo. Yo, kawan. Baliak, kawan. jawek juo lah tu. Dongan kecek urang godang tu, apo indak malawan jo. Kalau model itu jo, Uda, tolonglah contoh nan elok deh, Ustaz. Nyo giko ko nah. Sabalumnyo, wak mintak maaf ko nah. Wah, mintak maaf dari ujuang tampu sampai ujuang abuak ko. Yo. Sabananyo dipikia-pikia, batua juo kecek adiak kawan tu mah. Yo, kalau ingin adiak kawan barubah, yo, agiahlah adiak kawan nan elok tu ah. Labiah ayo lah, Len. Nan samo, nan samo. Ha, itu. Tak padu. Ah, suatang ni kan. Ah, cacing. Ane, Wan. Dek corona lah, Wan. Mulai corona ni, kan, steril lah. Eh, encik tu, kalau mak ni sok rokok mah, kan. Payah nembak jak pentin ni mah. Labiah ayo lah. Ane, kan. Nan samo, nan samo. Ha, iyo. Itu. Dapat. Panjang namo namo tu? Eh, dak ado, dak. Labiah ayo lah. Baa dalam dulu tu. Eh, jan itu. Makan-makan ni banyak dalam tu. Dalamnyo duduak tu ah. Nah, kito tuo-tuo ngah di lua duduak lah. Di dalam duduak lah. Oi, Nakan. Kali masalah iya ke ko? Iyo, lai, Pak. Ka nambah-nambah kosik urang kode jo. Oke ya, Datuak Asep. Imbau lah Datuak tu ah, sudah ya suah. Kan, kan. Tuak, duduak, Tuak, ah. Tuak. Tuak, dalam duduak, Tuak. Aduh, Tuak, ah. Sakik ko. Dingin ni mah. Barek capek nak barek, Wan. Eh, ko namo nah, namo lope lah, bumbang tabek urang nak. Tapokiak turun tadi, Bang. Makan. Ado, Wan. Kan. Kan. Lelok mah. Pulang nak. Itulah kan, nak mak batu lah. Wik badan mak sek lah. Wik lo ya. Yo, wik lah mak sek lah. Eh, kan ko lah tinggi pangkek ni mah, tolok ko angkok palo mak. Enak sakik palo. Ni bener-bener mah, Ris, dak. Tok, Tok, dalam duduak, Tok. Kito tuo-tuo nak namuah di lua duduak, Tok. Ah, jadi tu, ah. Dalam duduak, Tok. Deh. Model itu caro, Tok. Kalau kamanakan ni harus kore, Wak. Kalau ndak, awak dimakan, eh. Eh, model itu caro, Tok. Ini model itu. Kan, kan. Ayo, duo, kan. Ya, makasih, kan. Tok. Ah, ya, Tok. Baa je bayo nan manong Datuak tadi, yo? Jadi, kan iko lah dek Datuak, yo. Nan umua kito lah batambah juo. Jadi, nan anak kamanakan lah tambah rami je, Datuak. Kalau itu, usahlah Datuak pikian. Nan ketek tu ka godang juo. Alah dipanikan je. Jadi, model tu jo Datuak. Lah batua Datuak dibuek tu mah. Jadi, ambo lah agak ragu saketek. Apo lai bisa anak kamanakan kito ko manjago pituah Minang ko? Adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Ado sampai situ pangana Datuak, eh? Yo, kan kito lah samo mancoliak, Datuak. Lah banyak nan basobok, nan pambatang jo aianyo lah samo data jo. Nan di ambo yo alun ado sarobok model tu lai, Tuak. Soalnyo kamanakan, anak kamanakan ambo takuik samo ambo sudonyo. Nyo model itu lo, Tuak. Ndak paralu anak kamanakan kito takuik di kito lah. Yang paralu sogan nyo, Tuak. Eh, model tu pulo, Tuak. Iyo. Yo, syukurlah lai bisa anak kamanakan Datuak manuruik kapado Datuak. Tapi ambo ado saran saketek. Jadi, kok dapek jan kareh bana ka anak kamanakan, Tuak. Nyo giko pulo, Tuak. Kalau kito nak ngoreh kamanakan tu, awak dimakan nyo, Tuak. Ado batua juo Datuak tu mah. Tapi alangkah baiaknyo ndak usahlah kito kareh kamanakan, saindak-indaknyo sogan kamanakan kito tu kapado kito, Tuak. Eh, model tu pulo, Tuak. Ah, minum lah aia lo, Tuak. Ah, iyo. Minum aia lo. Kok satang tu ah? Iyo, cari lah. Baa pulo duit utang tu? Lah langkeh buah. Lah langkeh, lambek Datuak ngecek mah. Utang lai tabok sereno kumai deh. Eh, indak kok iyo lai ado, lomang lai ado kan. Iyo, lambek. Eh, Tok, mangorik isuak kan, pai kolek ka kampuang sabalah. Eh, jan mangorik nah, lai ndak. Lagi dek pangujan namonyo, siang lah kito pai baa. Itu lah. Ndak juo lah. Imbau jo awak isuak mah. Ah, jadi tunggu deh, isuak mah. Saiang je kito nanti, ya. Ah, saiang je kito kan. Iyo. Eh, Enti, wak beko lalu di muko mamak pian, ndak? Tu iyo nyo kanti remang, baa tu? Ha, culek juo buek sudah Enti lai tu, Bok. Ah, lai Enti. Ah, lah. Lah, pakailah jilbab sek lu. Eh, beko lah nampak mamak tu. Enti, Enti, Enti. Eh, iyo ado mamak pian, Enti. Ah, iyo mah. Deh, iyo mah, Enti, ah, pasang jilbab copek. Ah, Enti, Enti. Copek sek, Enti, Enti, Enti. Ah, Enti, Enti, susah gogel, Enti. Tahu yo. Ah, jadi Enti. Icak-icak alun je lah lu, Enti. Ah, diaman, Enti. Ah, Enti. Kecek mako kalau tanyo, kecek napa belajar, Enti? Ah, diaman ya, Enti. Enti lu, Enti. Susah gogel lah, Enti. Lah, Enti. Ah, lah, Enti. Lah, Enti. Induak-induak tu ndak cecek yang salah awak tu. Awak tu yang nampak, inyo rasonyo ndak nampak dek inyo. Ah, dek awak dek. Baliak pajak tu lah tuo-tuo nak jaleh jo. Ah, entah jadi deh. Sudah, urang pajak tu nak salah-salah awak deh. Eh, mungkin kok ado nan aneh deh, dek nak. Mau mangapa urang pajak dek? Ah, kecek dek deh. Entah urang tu duduk-duduk panjang juo, eh. Awak yang manggayah, inyo yang heboh. Entah irihnyo, entah baa. Padian je lah urang dah, Diak. Urusan kito je urus. Kok salah je, doso-doso inyo dah. Tangah lah awak ka panik gitu. Inyo pulo yang Uda bela. Inyo bini Uda tu, awak bini Uda kini ko, ah. Indak gitu doh, Diak. Nan bini Uda tu tatap Diaknyo. Ndak itu doh, duduaklah Diak siko lu, ah. Lah lamo kito ndak duduak baduo nak. Tagak lo dah duduak baduo yo, Diak, ah. Entah Uda ado-ado jo mah. Ngecek ah, dah, ngecek lah. Ndak gitu lah, Diak. Duduaklah, Diak, lu. Nan kini cubolah yo, Diak, indak monoan. Ah, janji Diak dulu deh. Yo, Diak dulu, Diak. Ka anu, Diak, nah, apo kato-kato dah. Kini Diak lah lain jo, Pak. Sajak lah banyak nonton TV kan. Yo, jo kori dah aja. Nak tolok jo lunak, Diak bawa lalu jo dah. Ayo kini samo-samo bapikia lah kito lah, Diak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, masuaklah, Da. Nah, ya, Diak. Amah jo Apa ndak di rumah, Diak? Ndak ado doh, Da. Apa jo Amah nyo pai karajo. Karajo. Bar, siko duduak, Bar. Ayo, Diak, siko lah duduak, Diak. Abih ko lain nyo warga ko. Akak baduo je di das ko ni. Jadi dah. Ah, tu, Diak. Tu baa, Diak? Iyo lai serius, Adiak Juda ni. Yo, ndak jaleh lo dah ngecek ka keluarga dah. Lai, Da. Kalau Uda iyo lai serius, suruahlah keluarga Uda datang ka siko. Kalau model itu nyo, Diak, ayo Diak lah, Da suruah keluarga Da datang ka siko, ah. Cuma iyo ciek nyo, Diak, pintak Da ka Adiak nyo. Lai umua Adiak bajanji tu itu lo, Da. Janji a deh, Da? Kalau lai nyo elok untuak baduo, ndak baa deh. Untuak maikuik nan apo kecek Da. Yo, namonyo Da imam dek Diak bisuak tu. Tapi itu salagi kecek Da nan lai batua lah, yang maingekan kito, iduik samati kito ndak. Iyo, Da, samo-samo, Da. Tu lah, Diak, malam lai ko lai pulang lah Da lu. Titip salam ka ama jo apa ko ni. Iyo, Da. Diak, Da pulang, Diak. Iyo, Da. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iyo juo kecek Uda nak, lah kilaf Adiak salamo ko. Agiah maoh Adiak yo, Da. Iyo, Diak, samo-samo, Diak. Alah, masak lah, Diak, Diak. Nah, Da litak lah. Ah, sakalian buek kopi Da, Diak. Cewek di nanti. Ini, lain. Ayo, mah. Deh, rami urang situ lah, Tia, lah aman deh. Eh, ndak baa lagi lah, alun cuci-cuci mato. Cubolah, caliak. Eh, Uda. Situ duduak lo. Sudah lah lo. Situ duduak lo. Jadi dah. Beko, baiko. Pia, ni Pia poi wak lela. Pia. Siko duduak lo. Ah, kama awak. Sudah, sudah. Eh, beko lah, poi. Siko je lah lu. Siko je lah lu. Eh, Dok, Dok. Yo, Dok. Eh, sawah nan dipogang kamanakan Datuak dek, lai ngasih situ tampak, lai ndak dek kondiak? Lai lah, lai lah, Tuak. Lai ndak ado koni dek kondiak lah. Yo, syukur lah. Itu je lah, Alif. Dia nak duit, dia nak duit. Lai lah, lai lah, kita cek lah. Mak, Mak, tolong cek, Mak, kami dikojo dek preman di situ, Mak. Tu mangko yo, kalau kalua pakai jilbab, Tek. Ndak jan antiangan jo urang ka awak. Iyo, Mak. Eh, nakan. Tadi ngecek nakan pai balajar. Baa ndak pakai jilbab kini? Ni nak do pulang lai. Hah? Ya, abang lagi di rumah ni. Sendiri. Udah makan. Ya, abang udah juga. Tadi sore. Apa? Janda. Iya, iya, iya. Nanti kalau abang udah di kampung, jangan macam-macam ya. Janji. Oh, iya, iya, Beb. Bentar dulu. Ni teman udah datang. Dia dari rumah. Assalamualaikum. Dari mana lagi? Dari rumah. Temenin gue cari makan yuk. Lapar gue. Mana, bro? Itu warung dekat SD. Ya, coba. Kunci pintu dulu ya. Oke. Bro, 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 bro. Bentar, bro. Bentar, bentar. Apa, bro? Teman gue nelpon. Halo. Halo. Iyo. Di ma? Di rumah. Awak di kodai ni, ah? Awak sadang di jalan, ah. Jalan? Kok awak ka rumah? Jan baliak lah rumah lai. Nantilah situ. Sampai biaso kan? Tadi. Lah, siap. Oke, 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 aman lah. Lah, assalamualaikum. Ayo. Nanti siko ya. Ado, sip. Waalaikumsalam. Oh, teman gue, tempat teman lah. Terus makannya gimana, bro? Nanti aja, pas di situ, ajak dia. Oke, oke. Bro. Lamo dak jumpa, bro. Sehat, Bang. Ya. Sehat. Oh, iyo, Bang. Tadi bilang apo? Lai, cuti, libur. Lah, ciek lai ko, virus corona nyebar lah kan. Payah lah. Tu pulang kampuang, cak, kan. Lah, ko kadai ko langang deh. Ko kadai tu tuik lah, ndak dek merana, kawan. Malu, kawan. Kawan lah merana, kawan. Weh, kawan, dicaliak, kawan, di sosial media, corona isi, eh. Itulah payah, payah ini, kawan. Aleh. Baliak capek ni detik ko deh. Ya, baliak, kawan, dah. Makan dak buliah ngumpul ko ni, kawan, dah. Dak buliah, kan? Kawan, lai pulang lah. Deh, itulah kini, kawan, dah. Batua. Payah ningga kodai, kawan. Batua sampai payah. Tingga kodai, kawan, dah. Sia nan jago, kawan, dah. Lai nak dek merana kodai ni, kawan. Eh, kawan. Ah, agak merana ni, kawan. Cak kampuang, eh. Tu lah, kawan, eh. Kampuang nan rancak-rancak, eh, cewek. Bro, aku ikut ya. Ikut ke mana, bro? Ke kampung lu, bro. Katanya cewek cantik-cantik ke sana, mudah-mudahan dapat jodoh, kan? Ya, boleh, boleh. Cuba aja, jadi pulang. Ah, ya. Ah, itu lo, kalau iyo samo pulang aja, Ustaz. Mana tahu sobok yang jodoh di kampung, kan? Jadi lah aja tu. Dek ju si bro itu ah. Lamo pulang kampuang kan, dek cewek gadih-gadih. Iyo, sini bro, mau ke kampung. Nanti gak pulang-pulang si bro gimana? Gak apa-apa, bro. Bercanda, bro, bro. Makan, bro. Kita lapar ni. Iya, iya. Ujan ni kan? Udah tu lah. Lah. Ambiak ayo nak. Jangan ke dia dulu. Ujan lah, iya, Mak. Ini ah. Ujan gampang dia. Ah, itu dah gampang je. Kunci lah di rumah, ya? Ah, jarang di rumah, eh. Nyo lagi gilo-gilo cewek je. Kunci ni. Nyo dak dulu lah, cewek ni nanti, ya. Dulu jan ko, ah, tu. Iyo. Ni tak dua satu. Adiak. Iyo, Da. Anu, kalau Da. Adiak. Di kampuang ni. Sobek balutang. Eh, rumah nak tu. Mantap tu, Mak, eh. Eh, kan, lamo kampuang kan, ekonomi ni rancak sikit, eh. Assalamualaikum. Ye. Urang, bikin luka. Ye. Assalamualaikum. Tukang tu. Itu buka. Kosong. Eh, salah deh. Eh, Raju. Wah, tu, masuaklah, masuaklah, masuaklah. Iyo, iyo. Sehat. Sehat, sehat, sehat. Eh, alhamdulillah lai. Masuaklah. Assalamualaikum. Wah. Di ma tu? Balakang tu. Sudah lah, nak. Eh, indak. Eh, bilo pulang, Jo? Ilham? Malam tibo tadi. Eh, malam. Malam pagi, pagi ujan, eh. Baliak pulang, yo. Iyo, ko hari ujan, ko batodo ujan. Ka rumah lah main tu, Pia. Rumah dulu lah. Eh, ado tamu di rumah mah. Eh, lah pandai lah abang buek tamu ka rumah, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu sia den tu? Kawan Uda manti. Oh, yang tadi nak? Ah, iyo, yang nyapo kanti tadi. Oh, iyo. Urang ma deh? Kua urang mungko nti ah, anak Tek Samsidat lah lamo indak pulang. Oh, baru pulang. Iyo, kan? Pulang. Ah, iyo deh lah, tahu. Diak, Diak. Iyo, Da. Diak, bali Uda kopi kawan Uda. Jadi, Da. Pia, kau nan siap buek minum dek Uda. Lai manih nanti nyo untuak Uda nanti. Lai manih nanti. Macam Uda tu nanti. Iyo. Macam tu, tahan tau. Mano simpang ni, eh? Eh, manyapo lah setan. Moncong-moncong lalu. Ngomong apa, Bang? Indak, Bang, siko udah tu lah. Lewat itu negur, Bang, jangan asal lewat aja. Oh ya, Bang, maaf, maaf, Bang. Oh ya, Bang, mau nanya, ada lihat Ilham sama Raju nggak? Oh, yang dari Medan tu, Bang? Iya. Oh, dia tadi, kalau nggak salah, dia ke rumah Puji tadi, Bang. Rumah Puji yang di mana, Bang? Itu, Bang, lurus saja, Bang. Ada simpang di situ, belok kanan, terus ada simpang satu lagi, belok kiri. Nah, terus itu mentok, itu langsung. Udah, Bang, makasih, Bang. Iya. Sekali lagi minta maaf, Bang. Iya, Bang. Sini mereka. Udah dicariin dari tadi, kemana aja, woi? Eh, bro, sini, bro, masuk, bro. Kawan lah, di Medan, bawa masuk. Oh, kawan. Iya. Bro, bro, masuk lah, masuk lah. Bro, bro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana aja lo? Apa? Jadi. Mana aja tadi, bro? Dah keliling kampung. Cari tadi, entah ke mana. Kenapa? Tadi ketemu orang gila. Terus? Mana? Mau nanya-nanya tadi. Hampir dilekaknya saya pakai sapu. Apa lekaknya, bro? Tadi dibilangnya aku nggak nyapa. Oh, kalau itu iyalah, nggak nyapa. Kalau sini, bro, kalau di kampung tu harus sopan sama orang. Ya, tadi udah minta maaf. Susah nggak cari jalan sini, bro? Ya susah, bro. Udah becek, banyak simpang lagi. Wajar aja, namanya di kampung kan. Hampir tersungkup aku tadi. Aku nggak terlepak tadi. Untung aja tidak terlepak. Surau lu, Tok. Eh, iyo, Tok. Oh, ambo mintak maaf, Tok, ah. Masalah baliak-baliak patang, Tok, ah. Eh, lah biaso deh, Tok. Oh, ndak baitu, Tok. Sogan lah awak ka Datuak dah. Nampaknyo nak namuah jo kore maaja kanakan dah, Tok. Iyo, iyo baitu, Tok. Iyolah, masajik lah. Tu lah masuak lah, masajik tu lah. Oh, lai, Tok. Lah, samo jo lah kito. Iyolah, samo kito bimbiang lah kanakan tu deh. Iyo, Tok. Karajo proyek nan di baliak tu kan. Ah, lai apo yo ni, yo? Lai lancar, yo? Lai. Karajo kan, Pak, ini, yo? Ah, lai agak lancar ini, cek kami. Man, makan. Kau nah, kopi, rokok, sagalonyo. Tu iyo deh, kan. Lah tolok masalah ni, rokok deh ini, lah, mah. Indak, mambok sarok je kalau majak, ah. Tu sidi, kan. Kawan dah, ah. Tah iyo, kojo deh kuek. Mambali aia jo rokok nak jo lah. Kang bok mati pitiang. Haji. Tu, kawan. Eh, laju. Mangantong yo. Soal laju, malu aja duduak deh. Ju, dalam duduak, Ju. Nah, dingin-dinginan gua. Dalam yo, Ju, ah. Iyo, Ji. Kau duduak, Ju, ah. Baa di kantor, Ju? Lai aman? Eh, kini payah. Pagi dek virus corona deh. Eh, tu deh ndak bawa, ndak pulang, corona deh. Alhamdulillah lah, ndak. Karyawan nak tangah tu nak suruah pulang. Bodoh benar tu, Pak. Syukur lah, deh, kok lai indak, eh. Eh, lai pakai tradisi lamo tu. Sanang ka urang Merdeka. Tu lah pasti deh. Eh, kalau di sitan Merdeka lah urang. Ah, iyo, Jo. Kamu ya. Tidur, ibo kok antau deh. Ah, tu kok antau Surya, eh. Kalau ado deh. Ah, lu raso Surya tu deh. Cubo lu lah, stek lu. Sok, sok. Sok lah. Iya, karajo di rumah ni. Kalau karajo banyak, tapi yang partamo namonyo Madek Lebo Nagori. Eh, Madek Lebo Nagori. Iyo. Kita ingat, kita kenjok. Iyo, PLN. Ndak ka namo, lai namo apo iyo, apo, Medan, Medan Kuak. Eh, encik lai adio adek ka ganti lah kawan ah. Sia nan ka jago rumah tu. Eh, gaek kan ado. Eh, gaek kadang sibuk gitu. Eh, kalau masalah jago adiak tu, cayo je lah sinyak, kawan. Eh, nak mo dah tu, tu. Cayo je lah, kawan. Awak jago kalau di rumah. Eh, kawan, anu, me. Awak lah kawan, kawan. Eh, kawan tu lah. Iyo, sebenarnya. Ado untuangnyo. Eh, ndak baitu lah, kawan. Ko lah sogan lo di urang pajak ah. Iyo, dek lah tangah malam, eh. Pulang wak lai baa nyo. Iyo deh. Di, kawan, minum kopi dulu, kawan, ah. Lah, kawan, duduak lai. Iyo, ah. Abih nak minum, kawan, siap tu. Haji, lihat dulu, Haji. Lah. Rokok, rokok, rokok. Assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam. Turun talu. Mak, dulu, Mak. Yo, yo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Eh, Datuak nanti-nanti lah tibo juo. Lah, duduak, Tok. Eh, Tok. Mak. Eh, makan. Ah, duduak lah. Yo, yo. Duduak, Tok. Rokok deh. Eh, baduo se nyo, Ji. Baduo se nyo, Mak. Eh, iyo, Mai, baduo jo mamak, eh. Iyo, kan, ah. Eh, Diak, sakalian minum dek mamak, Diak. Iyo dah. Oh, iko, Mak. Dek kami ka datang siko, ukurnyo barami-rami kami siko. Tapi keadaan ndak, anu, ndak maizinan tu. Tapaso kami jo mamak di siko baduo. Lah samo juo manakan. Ya, saharusnyo kan kito kan rami-rami lah mananti di siko. Tapi cuman baa lah kan, baliak ka anakan tadi, dek keadaan ndak mamungkinkan. Tu mangko surang ajo mamak ajo kan. Ni main. Yuk. Ah, minum, Tok. Jadi, Tok. Minum kan? Yo, Mak. Awak duduak siko lo, Da? Oh, induak-induak lah, duduak nanti dapua je lah. Eh, Mak, ko tugas Mamak lai, Mak. Yo, dah balak. Yo, panjang kuek, singkek uleh. Nah, tu dalam adat, Mak. Banyak tu. Jadi, manamui janji nan potang. Yo, nak ka Datuak rundiang sapatah. Lalu, Tok. Sungguah pun Datuak surang nan taimbau, taga dek imbau nan sakali. Di awa kato sapatah, salam tajelo di nan rapek, kato tatabuah di nan banyak, samba di Datuak di laluan. Adopun samba nan ka ambo tunggangkan kabake Datuak, kalau basiang di ateh nan tumbuah, kalau manimbang di ateh nan ado, tumbuah sarupo ko kini. Nan tumbuah sarupo ko kini, supayo niaik nak nyo sampai, limbago karuah nak salamat. Jalan nan pasa lah kami tompuah, lubuah nan golong lah kami turuik, lah tibo kami di siko, di korong kampuang Datuak. Dek Datuak arif bijaksano, adat alek babao naiak, adat tamu babao duduak, lah duduak kami di siko, di korong kampuang Datuak. Limbak nan daripado itu, pandang jauah lah dilayangan, pandang dokek lah ditukiakan, kalau ditiliak pado hati, dipandang pado mato, tatukiak pandang di siko, di korong kampuang Datuak. Dek Datuak manaruah bungo kombang, kami manaruah kumbang jonti. Kok lai sasuai ruih jo buku, kok batamu kuduang jo koratan. Paham nan indak ka batuka, dago nan indak ka batimbang. Kok lai sasuai niniak jo mamak, sarato ibu jo bapo, yo nak pitua Datuak tantang itu. Lah sampai, Tok? Bilang sampai, Tok. Nan sapanjang kato Datuak nan talimpa bakeh ambo, iyo kato nan sabananyo. Bunyi nan ambo donga, rupo nan ambo liek, pandang jauah lah dilayangan, pandang dakek lah tatukiakan. Tatukiak pandang di siko, di korong kampuang Datuak. Dek Datuak manaruah bungo kombang, kami manaruah kumbang jonti. Kok lai sasuai rueh jo buku, kok lai batamu kuduang jo koratan. Paham nan indak ka batuka, dago nan indak ka batimbang. Kok lai sasuai niniak jo mamak, kok lai sapakaik ibu jo bapo. Kan baitu bana kato Datuak? Baitu, Tuak. Nan kato iyolah baitu, Tuak. Bulek nan kami golong, picak lah kami talayangan. Kok bulek lah dapek digolong, picak lah dapek dilayangan. Kato nan datang dari Datuak, bulek aia ka panghulu, bulek kato lah ka mufakaik. Ka ateh kami lah sapucuak, ka bawah kami lah saurek. Sakian sambah bakeh Datuak. Lah sampai dek Datuak? Bilang sampai, Tuak. Lah sapanjang kato Datuak nan talimpa bakeh ambo, bunyi nan ambo donga, rupo nan ambo liek, sonang di hati, sajuak kiro-kiro. Alhamdulillah, jawek dek ambo tu, ah. Eh, minum lah lu. Kan lah sudah dibuek dah. Iyo. Nak diisi lah kau, kau masak. Kau alih lo kena. Iyo. Kau lah makan abi lu, ah. Baa jan kan. Ko si Raju lah ka tabao lo dek bungo kombang ka kampuang kito le mah, ka Medan dan. Jadi, jan sampai dulu lo adiak ko. Adiak sadang kombang bungo kini deh. Jadi, kok pernah jauah anakan eh, yo layang lai. Kok pernah dokek, yo dokek lah lai. Jan lamo-lamo lai. Eh, indak, Mak. Tunggu lah Datuak tu ah, sudah masuak. Mode tu caro ngulu. Eh, ngulu. Alah. Tiga, dua, satu. Iyo. Iyo, Bi. Ah. Cek lai nyo, ah, apo ulang ni? Langsung lah. Iyo. Yo, nan cek lai, dio ado lagi lo mah, kawan. Kan salah ka manjago di rumah kan. Lah mulai, Bang? Alah. Karyawan wak deh bagai jo. Roti. Di otak lah. Dua, tiga. Manyapo lah Tek Dan, lalu tong lokak je, tu lah. Indak galak. Tiga, dua, eh, tunggu lu. Playboy baa lo gigik-gigik bonto. Tiga, dua, tunggu. Iyo. Tiga, dua, satu. Eh, yo, ndak ado lai mangawak siko. Tek. Dak, cowok. Dua, tiga. Tu mangko, kalau kalua, eh. Ah, lah. Dua, tiga. Mak, Mak, tolong Tek, Mak, kami dikoje dek preman di situ, Mak. Mangko, kalua tu pakai jilbab. Satu, dua, tiga. Kalau lewat ni agur, Bang. Nanti sia lekak sapu ni, Bang. Hop, ah. Hop, hop. Ah, dek alo lah, Diak. Baliak pajak tu lah heboh jo. Alah. Itu je tu. Dua, satu. Padian je lah urang lah, Diak. Kok banyak, ah. Sajak lah banyak nonton TV, Pak. Lah jauah barubah, Diak. Ado pulo sajak nonton TV. Ado pulo sajak nonton TV. Kian ado lai. Iyolah sibuk lah. Lah model urang manggadih je, Diak, kolak dia. Pas kan mereka. Oh, madok. Oh, iyo juo kecek Uda ndak. Patilah ka Diak salamo ko, Dai. Agiah mau Diak dah. Agiah mau Diak yo nyo. Ah, tu. Tiga, dua, satu. Iyo juo kecek Uda ndak. Patilah ka Diak salamo ko. Agiah mau Diak yo. Ah, sakalian buek kopi dah, Diak. Jadi dah. Goyang-goyang. Babelok jalan ka Malalang. Sagadang bijo bayam yo andamo, sakinan indak namo cegah. Mak, ndak sek lemak ah. Ah, urang lah basuah tangan. Jagai malan. Iko gangai mah. Patuik lah. Eh, kuciang. Bang Yogi lah sudah. Ngawan anakan. Iyo. Nyo bosan lah sudah. Iyo. Balakang kamar mandi. Basuah tangan. Balakang jo. Di laman, di laman. Bang, mungkin, Bang. Ndak tu topet lah tu.